Onan bana, o salli o annabi min kamma, Muhammadu alayhi salatu wassalam. Allah tigande nda falle, a do fare ma sallen falle, o hasu kuɲini. Wasu kuɲini, sona damba damba wasu kuɲini, na durgume, almamini, kendi tana wasu kuɲini. Hay be gam teyere, o kuyini ga kasuwa. Bebel bebel ga yere, o wasu kuɲini. O Allah tiga lenki, Allah gar warsaxa, o waxinga kengani Cheikh Ali Dagana, a garo ziyara, na wutu sariyoro, sarnati, kude busu ambana. Kude busu an saxe fabe. Kude busu jamundi jamu bane, i xeeri xeeri bane, i bono bono bane. Kiɲani Cheikh nga, o daga jofer lenki, sutu sarnati Cheikh ndebe ɲani. Daga nanti bakka daga nayi. Toxo bakka toxo, jamu kin bakka jamu. Ku daga nanti ke daga nanti saxe fabe. Keɲe do Cheikh mbe fa hajen kiya, inshallah. O gilli su boga yere. Sere be gilli mu gibi na mu ko kila yere. Fofo be sumbula xati anda, masha Allah. Yo keɲe be gila ga san nan ko do o Cheikh di yere, ni side ke. Allah gana sere be tayani. Anu masalan fonde kebe, Allah mo sokno kebe. Allah dali faare jaabi. Anu masalan ni, Allah mo takalo kebe. Inshallah, ke anda, wona winde, wona hay kuyi fina kati nga jofone, inshallah. Ken bal wondir ko wona kati nga. Allah mo sokno kebe, ana ko da. Yo ke, inshallah, digamene ma bido, hakku inde, dala hakantande, al miyamande, sukiyante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gese fana an toxo ɲa Albonu Modu Dagana. Sebe gin toxo ɲa ba toxo ɲa Suleiman Taxo na Dondo Taxo baka Sariyo. Daga ni re te burun de, aya ya diya ni nan lisaro ta fana ta filla. Maga ɲana te bu sirey, nan ɲoxay. Inshallah, wana ko islam ko min nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ana fa ko ko no mulango, te be mu tento gilo. Sababu ndo sababu wayi, odo ke Cheikh Koundou Ali Diagana, o suba kamadi gata do yaray. Walla ban. Yo, perinde ke do fenta me do no nga. Allah ri ɲaw da ɲa digiya bane, jadin ka bane, agni ko bane, dingara bane. Ka ko tene sagu makka, makka tammu yimme. Odo ko ne ke ga me kamma. Odo kapalle ma ko ɲano nga, kebe odo ga kebe dang. Odo kende go da ɲa kapalle ma ko ko sirey. Kapalle ma ko bina Allah ro di ko giri ma mu mando ke jaga na duna to ko ko mini odo fofo ga me kamma. Odo aga ke kapalle ma ko sababu. Ada duka foyi. Nan to yani bane. Aka fo kany woda ngani sawai do jidayi, iyani jagana, itoni jagana, jagana ni ngani ko kebe. Putu ndengana ɲa di batte nga itelle ke fiya gani yayi. Idrissa Maro di ko kono. Kembere Allah ri ɲana diga men da fondi, iyari sarero. Yo, adu muru jatin ko maxa nan ti dinari, dinari fabanka ke wori. Lenki laxa sara nga ona masala Allah gana o tak sella maxa kalmani beniya. Ani ko ona ta Allah gano na fatiya. Kembere wodde be mo ma ci kuñin de gume ado ide mandano. Wodde gana kunda ko sene sabu mara wa ado musorande badi. Ado Hamidu Bonko do Babu Jagana nanti, waqi kenar masawar anari bayanu ke kiriyere, o misiri gore ni ke karai. Yo, wori xanne ni kay. Kembere o gana kebe ko tirengeni agri Allah. O ma ko ta xanne ma. Waqi o gana kebe kita masalan daga mo gomo kadi kengiri gello yimine konte nyen. Kana wasu daga te. Kembere, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa bay, telefon gina xinga. Ana bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان وأكرمه بالعلم والبيان. وأشهد أن لا إله إلا الله أقام علينا الحجة بالسنة والقرآن، وأشهد أن محمدا رسول الله سيد ولد عدنان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم حساب الإنس والجان. أما بعد، فيقول الحق تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. جعلت المال فوق العلم جهلا. جعلت المال فوق العلم جهلا. جعلت المال فوق العلم جهلا. لعمرك في القضية ما عدلت. فبينهما بنص الوحي بون ستعلمه إذا طه قرأت. ووافر شعرنا حسن نقول مفاعلة مفاعلة فعول. Soro na tinko. O da xa su kuɲo, da xa su xando, da xa su mam. Ko jatigindo ko moxo be donno. Gelli debegumu, nan daga wara yo almaminu, nan daga wara mangu, debe ɲi gonda yaxaren ciro, kendo da xa kuɲo, da xa xanto, da xa mamo, da xa jura. O duwa xa da, o da duwawu munda xay. O da xeerin na taxara fi dunya wal akhirah. O da Alla ɲaga, a ga do kahume kundu ke laxancaran calle halle. Lenki danke Alla hadi nelle, annabi ŋaxe tam. Hijiriya nga 1440, le 25 novembre 2018. A ga do kahume, xadan ke mi sida noxondi, sere su ga yere sasa kundu anda Alla laxancaran calle, ma kundumbe. Salliji ngam maxa, o da ɲage tunkaxundi horomandi barake, yella gano su kahu arjanna kallangunte noxon. Alla ra hoda kenga he subhanahu wa ta'ala. O ga masala ŋe ɲana fobe kamma, kenni xarangundana jikkunu. Alla gara serebe ɲa xarangundana. Maysiyani ba, madarasani ba, xaranɲimbeyani ba, jikkunu benu an gan xawani dabari, xarangunde kenoxo, bawo iti duna taxe hoho ga bono, xaramatu, ayan na bonondi. An ga xaramatu tuwa, a da xaramatu. An ga ma kebe tu haranga da xarangamatu a wara. Jagundana, an ga nta jagunden jikkunun to a bonnan maxa. Xarangundana ken moxo bane, marandana ken moxo bane. Lenki masala ŋe digamu benu, kalimanu benu, Alla gere ga mene wurundone nun kamma yere. Xaranke misidi xoredi, kenni xarangundana ngan xawana jikkunu benu dabari. Alla gara be ɲa xarangundana. O ga kasini ho hana be yi, mani ga sabun cigi, o ga da ke temmu a sugandi. Mani fon cigi, o ga mun don digamu, sere nati debendi, xarangundana jikkunu ɲa kamma, li annahu amalu jullu qabilatina. Bo jagana kundo qabila ke, qabila ke fankanci, qabila ke fankancu, a sembe ne nan xarangundiya. Jagana kundan kangali mami an daga ba. Ime sigume ɲa gaben. Jagana kundan kan debugume a wadi debugumaxu. A wo maxa din ko masala ka ayden. A wo maxa donu, dono. Ka jagana kunda golle 100%, ka a 90%, ken ɲa nan xarangundiya. Kiyano gara tammen ta ko yeran kunde. Keni sabu hana. Sabu hillandi be, o ga digamu, o ga mundon digamu ke a kamma. O hay kete be be kundu serenate, o qabila ke be ga yere. I me sene nan xaranŋundiya. Sabunu ma. Almaminu fe, debugumu fe, mangu fe, na simma ngara tamben ta ko no be ma futuwa. Nga mun nan digamu ke be kamma. Ngara mara hannora no be ma futu. An ga ri debe di, an qabila meccen ga ni kebe, an ga digamu ke ɲa kamma, o kuy menu habanu meccen ni ke ɲa, kismanu meccen ni ke ɲa, nci me maxa n ga da xence ho be xence, n xence ho ke a gebo. Naam. Wa kadhalika ke qabila be, o dan ke qabila be ga xa maxa yere. Sere la wa ɲi an ga debe yegoli, an meccen ni fo, xane ke malliti. Jagana kunda yere, i meccen ni xaranŋunde ɲa yi, ke ma wase de, i ri yimen ni ke ɲa. Ma kundo a he. O kisima keta, walla o xoxo wani keta, Fode Dahaba. Yarhamuhullah, mangarabi. Kallen dawtu. A yalli yere, sernati yere. Nangiri bokolaji. Ma kundu ɲa he taban. Nangiri bokolaji. A di gida Fode Bakari, mangare mu Alla ga na hinne. I di kamon pilli talibe. Xa a zahir, je pense, i bil gagil bokolaji, a ɲa mori fatiyen balle. Fode Idrissa. Nga daga bokolaji sine go, i gari nkuɲi, kusandage go wano saxone, a do sokundange, i ti mangara memu kendari molla kuɲi. Ko kuma ga yere bokolaji, jammu jagana, jammu marega, an peti mukke. Xa kita bo a ɲiri halleya, morlan kuy. I da gin cigindi xirisen xabura. Nanti xa xoxo ɲeran xunne. Jimpi ɲan xoto ganni, i ga girindindi. Da simma wa ɲini Fode Dahabanu, a do Fode Bakari, i girinden sabun paga ɲa ke yi. Nte simma nanti wa gilli na modin toxono, modin fati halleyan i ga giri. Fode Dahaba, Alla na hinne. A di xoxone, Fode Bakari, i yangiri bokolaji na lere. I kun pabani Fode Idrissa, Alla ga na nema. Ken pabani Fode Yara, ka Yaxuba, ma kundu he, Alla ga na hinne. Ke debe be kundo ga i sernate, Fode Dahaba, a ma giri xa xanne maxa. Alla nda ɲa a ga takken. A giri sare yero a xanne maxa. A ga dandaxi, i ti xara moxo. A ga ɲa kundu keta, an na haya, an na toxo yere. Debu gusuni bane. Ko gara ko daro. An na ɲexo ŋutu Lasana wure. An ti Lasana ɲexo ngoy. Ndi kinna may ani soro. An na kini Huseniya. Hari sa Lasana mandi soro gani. Ma kundu he. I ti fodiyen dangani maxa dangi yere. Debu kusuni bane. Sabu hillandi o ga malanga. An nan toxo yere. Sare yero maxoro. Jama be ga maxa fumunte ɲa. Toxo yere. I di kamon pilli talibe. I di taxandiro kanu kuya. Ka yogo, sernatinko. Alla ga ndonya ŋa kada fi fisri ngallo. Kada nken ko ta golle mbane. A ga na hari kembe ke mbane bane bane kotti yayi. Xatu ga do ngalla ba. I taxu sabu ɲa ko. A ken Fode Dahaba yarhamuhullah. Alla ga na hinnay. A di bakkuku. Xawarenmu. Bo, sondan xanne ke hamu nda in kara, taban. Ken gota nga darasu nga ti jiminde. E goti haram moxo, manni jiminde nga. Leburu gunda ga sondan xanne ngara. Soninken vere, a tuyini minna, may sinuku. Soninkan xannen po sahande, i fannan taxu sere ɲa wure, a nan xaranŋunde. Xanne o xanne, sere be ga mukku siri, a xaranŋana, a xaranŋundana, a jaru. Kuwana mu. Fode Dahaba di bakki hana, ngama trompe tarixun ndi, ngara ho mugu kawdo tabanuwa, Fode Abudu Dahaba, mangaram. Arna hinne. A ke, wullu xoro ɲi laqqenŋa, a ma kawutu. A yaxamban fatiya. Aran pillandi, mpaba Fode Muhammadu, nati Muhammadu Dahaba. Axa mangara me kanduro, Alla ga na hinna. Are a di bakki sikkandi, mpa Shuaibu, Fode Shuaibu Dahaba, na sima ya ɲiga kura. Alla ga na hinniya. Yarhamuhumullah. Are ɲugu na a di bakki na xatandi, Fode Ismaila Dahaba, mangara me. Alla ga na hinne. Are ɲugu karagandi, Fode Umaru Dahaba, tabadunu buye he genya. Ma, yarhamuhumullah. Alla ga na hinne. A di bakki tummundi, Fode Musa Dahaba, Alla ga na hinne. A di bakki ɲerundi, Fode Bishri Dahaba, mangare mi Alla ga na hinne. A di bakki segundi, Fode Ismaila Dahaba, mangare mi Alla ga na hinne. I gunni kuwa. Yaxaru, Alla yinde Dahaba. Fotugunne Sulemani. Sulemani Dahaba ken ɲimme. Alla inde Dahaba ra kembo tammundi, Maro Dahaba. Alla ga na hinne. Fode Dahaba. I ga konno sino ɲeri. Alla ke ɲaxaran. Ama dangadi, walla honne to. Xoxone ke taxa battenti. O na sigi yere. O na kuttun toxo, tirano no maxa. Sire ga nan xallen ko. Bandi xallen ŋara. O na kutten toxo sokun nan ko maxa. Boy to kuda balu fullu, iti kunda balu sakku. O na sigi yere, o na kutten ŋari maxa. O na ga simmandi bane ya sanandi, lenki mo da ga kaho. Ado, sabu be ga sigi, o ga da tammintaxu ke diga ɲimme. O na ri katta nukuta hillandi. O do ke tabanu Umaru Jagana. O di me tu yen camu. A kore katta. O koro France en 93. Na sino tummiya ɲa. Mbogu liyax naga hijungu. Ma kahiti kiti. Ɲillen naga 99. Kahiti ma kiti. Men jan cura ke Maymuna Maroke ɲani. Adi Cheikh, miside go wa kuma ga igale mami mundi. Iti ke wa hata binne gotu. Nda na kita Afrique langa ma hata binne ka pakke kundu. Ke nga ngare ngo honne. Ti tay wa akhi gotu. Gelli taga ma gonda ga ndi wallahi. Inunti wa kame wujune. Ni kitabun xara. Kenta sangun cinna ngani, kahiti mburi ngolle, police na tijandi. Walla sere ro an kahitiya, ndo ndaga na tugi Alla kamma ɲa kumma wono sino mani me. Ngiri no li baɲe, laji gari nu bangi. Na honne ɲano, ga kombe be, kombe ke bittante ni mulle ngana ri lemme nga tampi. Jinga gu ɲaxarenda. Siginna kompe mundu, o ndaga karata. O xali he, o lemine yogoyi, Mamadou Jaddu Kamara, a da kompen kutu da santo. Xangani miside kebe baɲe, misidi xore feti, misidi lemme ɲani. I min kasun tuga don cigindi de. I ɲin kompe ke ya tugalinda. Nto ngiri, o ndaga he karabana. A toga na daga Jagana. Kompen tigene kamma wa. Ndalla o kammundi. O nan kiɲe santo wa 2012. Décembre, 24 décembre. O nan kiɲe santo wa 2012, Gambi lemine yogo, Muhammadu Kulubali tabano woti. Ken dalli maxa foye kay, a din xiri. Xaranmoxo yi ke de, hay foye yayi de. O ga alimami mundin. Ken bere suraxu nga metu, gella nga suraxetu. Walla nga modille metu. Nti nga modille bana betu ɲimme. Nga ɲi noxu be ngirno, nda golley, a ti Jagana kunda ngo ŋayre, nda ndi mani fo, a ti wallahi, nda ɲa kunna taban. Talibe Kamara si sagare, Alla ga na tuginda. A da sine complet ɲa, sago hon jalle su halle, a ga daga ɲinde posen kan. Nke nan tungu santunga, sura ko kuma gano, ni miside ke taga. Alla, a da sabu ɲa Jagana kunna ngo ɲa, surtout ke taxana. Ke rawa ho ɲaana xutuba he. A rawa xe taxandini. A rawa xutuba xaranŋa. A xo xono ŋa no ta Muhammadu di xawara. I rawa ɲaana. Ke ga ti Jagana bane ta. O su malime. Na ɲi maxa foye ke koye inti ŋalla. I ga ra kebe sigindindi naxa. Juman calle. Ke ɲan xoto hohoy. A do futuro na sago ho. Anti mbaju su kabana. Lanta mungunu kuwa. Hari, ni ga ma hatali ŋey, Jagana njammu ɲagiya, est-ce que Allah munguni? Lanta munguni. Saxan noxondi, Allah hoho ko bande ŋalla a ganta jammu. Kebe ga ra jammu, jammu xabilan tubagu, Faransi nunti, les amis on a choisi, mais les familles on a subi. Me ɲaŋe, Allah wa sugandini. Kati ganni men, o sake, nda wara sere heti. Xa sasa ke nge xabila ke maɲa, sigin nan bugu Jagana kunda, nan daga tanjigora. Place andi magano me, porlo bay genye. Haro gano ga me dampunu, o ko jon gano kudiya, oranta harari. Hara gano wara marhan kattameya, lemme ngana sare, soro istimme na togonya, nda si magali jammun. To agun jabu yan kenya. O ga katini hi sikkandi be, noirinde, katta sere nati menda yimme. I go yaxare debu gumu mangu. Alimaminu ku i ga lahi fo be da haba i na ti dangi. O yam bamma. Billahi dangi ni bane kotiya. Fo be da haba ganti i gari kota be. I di gida, Allah gana i ko ko Allah na hinniya. I men daga durande be taxu ngidi taliboku. A rawa taxu i yoxi tambiniya. Ma kundu heti. Sere na tinko. O hay taxunu kanŋi ɲo ɲaani. Gandi ga kundanko. O hay taxunu ga ŋiɲo ɲaadi. O hay soxono ga tenu ɲaadi. Yelli Alla ganto mungundi ke yi sire xada. Gidi maxa kutten curo kendi. Sere wo sere nga nati jagana ta, an xara maxa raba i nan darono wa, Alla gana xa daro. On dago maxa tara de. Kembire geta axinu. Fasanguntaxu, xarangunde, ma yadullu ala fadliha. Ho be ga xarangunde, fasanguntaxu nga da. Alla ga da be ɲa xarangundana, fasanguntaxu nga da. Jikkunu ŋa xawani dabari, an ken xarangundana. Jikkunu wano, an nan xawa anu dabari. Ko billa kiɲine jikkunu kuyi, o na munda, o na honninne wari, xarangunden fasanguntaxu ɲaadi. Bawo sere wo sere an ga na i golle gay, an ga na fasanguntaxu ŋari, hari golle ke ga na xoto ane wonanda. Ma kundu he. Anda simma ke France xibare manin xoto gey. Ke France xibare. A xoto empeya. Ho ga da ana hangari. Est-ce que o da wara? Alay ganda fare galla na hinnay. Amay tini gambar timmen xote se hen xote. A da wara? E na hakiya ngari xay seri. Gulli suwanga da ana hangari. Har tambiye ngadi. Anda gana. O billa gari ni xarangundana jikkunu hina. O na honne wari, xarangunden fasanguntaxu. Nda simma serenta sikkana nanti xarangunde fasanguntaxu ŋari. Serenta sikkana nanti tuwaxu fasanguntaxu ŋa da. Xarangunde fasanguntaxu ŋa da. Xarangunde a wa deben toxon bagandi. Xarangunde tuwaxu a wa seren toxon lagana na bagandi. Tuwaxu xabilan toxo a wa ragana na bagandi. Tuwaxu jamanen toxo a wa ragana na bagandi. Tuwaxu xarangunde a ɲaxari mundiye a njew. Kombo guda xare menga fode katire meɲa. A ɲemewo. I kumpa jontange maxa. I kati fode kebe kode. Duroxoto maxa ke ngacce bonon. Duroxoto maxa ken jikku bonondi. Duroxoto maxa ken noro kari. I gana anti xaranmoxo karne meɲani key, i ga kuru, ho wono. In xawa yandi as key, o yara. A bugu ke diya, da ke geya. Ken ni fabe ngara kebe to xam maxa ngana to a kamma. Fo yimme a ka hay ken ɲan xawa. Amma ga burge bakano. Tuwaxu, seren na noro ngari, tuwaxu ɲana koyna. An nan kande, tuwaxu ɲana koyna. Annabi ɲimmun xeye, nabure he, mareye he, tuwaxu ɲan. Nan katu xeye ntaxandini, tuwaxu ɲan. Sallin nan ciro an bono, tuwaxu ɲan. Hijun nan ciro an bono, tuwaxu ɲan. Ke yaxu bono, a ma bono, tuwaxu ɲan. Ma kundu he, hure waxarinde, tuwaxu ɲan. Hurun calle, tuwaxu ɲan. Yalla gan kempe dunan xibare mbane. O na ti tuwaxun pasanguntaxu a kempe dunan xibare mbane. Ayi, hadise ɲan cabati xumbane, arjanna lemmu nga na ro, yelli Alla ga no surondi lew. Jahannaba arna ken kumpanto xodi. Alla anga tu nan tanga na yam pusu maxa nta ho tornanga. Xusa bo maxa ta. Donc nan kara. Alla ga na su bi, awa hona hanaya, jare. Anta hona hanay. A ga na yam pasu maxa, awa ho toronay. I tanga ɲuma moxo guwa. Arjanna lemmu nga na ro. Kuri, arjanna noxondi. Alla na nema laga na jogiya. A na nema jogiya. Ya gay sago. Ho, toro ho hondano. Alla na ti keta arjanna lemmu. Hari saxadi ɲaga naxa ku. Ndoronga Alla. Bannanum banna. Banna de ga cini xadi ɲaga. Bali hadise ɲalli, sere be ganta Alla ɲaga na buttanga. O ku ɲaga ndana gana gabota nguruna, walla man na kusa butu. Alla nga ma ɲaga buttuwa. Arjanna lemmu Alla na ti xadi ɲaga. Ay, ati Alla, a ga banni ke Alla. Iti xaɲe, ken banni kinna kalle ɲa. Alla ando ya golla gandi Qur'an. Ando kitabun kinoy toteye. Alla ka sirati o dange a kamma. Alla andoro arjanna. Awa, korna me de mako, ba ga ti mo gana ho ko wa. Korna faklun ko ime, o na ɲaga na maniya, toxo maniya. I na ti wacce, horno ga moji nun jagat. Allahu akbar. Tuwano. Horno, har arjanna kallamunde, arjanna lemu, i hajunga tuwano. Horno ga tuwano jagat, nanti Alla na ke ko de. Xakum maxa, o na ɲaga maniya, i na ti, xati xorowa ɲagana, andu ŋo maxa, maxa buto maxa, abadan. Alla na ti wallahi. Nda ɲaŋa xada, lunga xada. Tuwaxu, hari an pa baga he sere sire, an ga xarata ŋuruginiya. Haram ma ga ma ɲa sere sire, an xarata ŋurugi. An da mani fa ma an pa ba ɲa tuwana wurgi. Ko an ke ɲanta wurgini. An ma xara wurgi. An kisima xara wurgi. An kawu xara wurgi. An xa wurunginiya, رأيت العلم صاحبه, an na safa inta ngeran kunni yaxe. رأيت العلم صاحبه كريم، ولو ولدته آباء لئام، وليس يزال يرفعه إلى أن يعظم أمره القوم الكرام، ويتبعونه في كل حال كراعي الظام تتبعه الصوام. فلولا العلم ما سجدت رجال، ولا عرف الحلال من الحرام. بسم الله الرحمن الرحيم. Xaranŋen jompeti kamanen toxon ŋa. بسم الله الرحمن الرحيم. Hijiben jompeti tunkan toxon ŋa. بسم الله الرحمن الرحيم. I soran jompeti Alla toxon ŋa. Tuwaxunde, tuwaxu noro duro. Alla xiri ay na ɲa, لا إله إلا الله. Tuwaxunde, tuwaxu xeeri duro. Ndalla xiri ay ni ɲa tuwana. Tuwaxunde, tuwaxu qima duro. O nalla xiri ay no ɲa tuwana. Jellanga din danke xasida terinka. E andu winda ay ni ɲa tuwana. Nxa be gani, insha Allahu Rabbi. Minga duwa ay na ɲa tuwana. Jellinna ke xasida dabari. Gabe duwinna ay ni ɲa tuwana. Nxa be gani, insha Allahu Rabbi. Nxa duwida ay ni ɲa tuwana. Nabure, naburi gume, tuwaxu ɲa na raga gelli sasa ga heti. Jaman lagare ngari. Hoho ga, yani hoho ga bogi battendi. Ganni. Tuwana mani hajina banna, banna xuwa. Tuwana mani hajina tinna daga faranjinke kuɲi. Tuwana mani hajina sukuru yi amponde. Ay. I tini a baranga be taliwa moxo. Aha, i wa jamudi. An bay guppe kiyawre. Fode Shuaib, ba Shuaib. I mata yi wini tugu noxoɲa. Dondo, ay taxu. A yi wini tugu noxoɲa. Yarhamuhullah. Tuwaxu, nabure, aya ndaraga. Na kumalle. Tuwaxun basangun taxu. Annabi ɲimme ɲaade. Tuwaxun basangun taxu. Ma xaranŋunden basangun taxu. إنه من أفضل الأعمال إلى الله. Gollen taxanun ta katta Alla i nan xoto na ɲa xaranŋundana. Ke bani koti wasi. An dano wo mene. والثاني, dalli hillandi annabi ti, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Axa fi Sahih Bukhari. Axa su ho sirenni, sere be ga da Qur'ana xara, sagen cage na soron xaranŋunday. Tuwaxu, nanti fasanguntaxu ŋa da, dalli hana be gayi, golle antano a ga n pasu nan xaranŋundi, mangama anniyen xalasindi de. والثاني, dalli hillandi be gayi, a ga koyinoyi, nanti tuwaxu, fasanguntaxu ŋa da, الزيادة في العلم, a na ho kappa a ɲimme tuwaxu ɲa. Kame ke talibe, kamon birji talibe, i kun maxa ɲa hayi xaranŋundini. I xa han xa xaranŋundini a mene xaranmo. Talibe mbiji be ganta kitabe be, nxa haju ganta ken kitabe ma. Xangaru talibo liniya, i fonna haya. Si xallu di xoto su. Ana mukana ndagana ɲa, tumbare ya gara gollo, jagana kundango ɲara. Wona albarkan saxundi, Alla ra sage wona saxundi, o xara moxo ira, Darame Samanu. Fode Bakari Xanco. Xirse maxara ke ɲama. Fode yara. Albarkan caxunde Alla halle. Hara ganani, i yogonu gana yille xaranŋo maxa. O ko haju nala silli ke ay. Ma kundu heba. Lawoli kedi yu xoto yesu. Mori nga taxunu. Anda har kitabe haye. Mari fode. Adalla kamma. Adal. Sere ando sere ngana xara. Axa suɲa niboy. A xaranŋundi amma xaranŋundi. Adangi danga. Xaranŋunde, fasanguntaxu be gayi, a na ho kappa ɲimme a tuwaxu ŋa. Amari xetaxande, ho ho ma xetaxande xoto, xendi xoto ye su, a soro hilli anda xeyen xanogi, xaranŋundana xore, walla xetaxandanan xore. Xa i saxundi, ki bogu may si kitabu saxundi, ma xo be ngariya. Ani mugi he, mudinu ku, jaxa yimme ɲana, jaxa yimme gelli hara gano. On dat nan daro de, na maxa gare go. Banga na ken xa ko nati hi, ha bani kuni mini dina ganta seda. Nge maxa jaxa yimpana be ga modunu maxa, kinni ga dume kitabu ɲa kama. O su bogu may singa dom. An ken daga na buri bundiyen. An si Xalilu, xo ben jaxay. Nke wa xaranŋundini. Jare, o bangano. A sabati nin ke faga. Lawoli ke du xote su. An ga kamma toujours a sabati ɲa. Ho kapantu a ɲa. Wa thalithu, hi sikkandi be go maxa na koyoy, nanti tuwaxun xaxanŋunde, fasanŋuntaxun ŋa da, inna dhalika mirathul anbiya'i wal mursalina. Xaranŋunde, tuwaxun canqinde, annabi ɲimmu do xe farun xeye ɲani. Sere be ga da annabi ɲimmun xe, anta sanŋunta ngara tunka ɲigun xe. Sere be ga da annabi ɲimmun xe, anta sanŋunta ngara bannanun xe, banna, a ya hajun nan ken tuwana. Gelli lenki ga he, duna ga la hi filinke no maxa, nanta filinke ya. Xo be ga sere be maxa, anta xa tu qima, anta xa kawane. Wal khamis. Sabu na xa pandi be ga koy noy. Xaranŋunde, nanti baraje ŋa da, fasanŋuntaxu ŋa da, al ajru was thawabu alladhi yasilu ilayhi ba'da mawtihi. Baraje be ga ɲini an xaburandi haranka hal. Fo be da haxana Allah wara ki taxuray. Talibe su ga xara maxa. Manga xara diba ke maxa. Manga xara talibe maxa. Billahi takke ŋa. Anto aje maga wage. Fode yara. Modin kutten tanan kundu. Tuwaxu keni xere ore ɲa. An ga da kini sere su ga xara. An ga na kitabe xobo na kini xara lemma. Kitabe ke bille ga boxene. A ga ti kota su wa takke wanda. Takke wanda. Haran kara halle baraje ŋa ɲi. Wal khamisu, dalli karagandi be go maxa, nanti tuwaxu, fasanŋuntaxu ŋa da, ghaliban yusahhilu Allahu al-ilma li awladi al-muallimin, al-mutaallimin, wala muallimin, na'am. A ga banga bi xaranŋundana su wa ŋa da wari, Allah na tuwaxu noxondi na diba kunda. Allah na habanu ku anni sire, ani tugana ti ke ɲa. Kame ke talibe ge langa ma ɲa modi hasidiya. Ndanna munena fotuwa. Wandire muɲan. Wandire mi anga munena fotu. An xa ga na lemmu kita. Allah nan xare muntu indiniya. Gelli hari jaga yimme ngo maxa. Ku hilli. Ku ko te ɲani de. Habanu ku anniye ke. I ga da hammi, wandire mukun xara, ken tun ka heti, Allah anga hisire ɲana, anan duga hiba. Al-Imamu Dimri, a ra bagandi kitabe noxondi Hayatul Hayawan. Nandi Bani Israila tunka ɲingo yego wani. A ga dangi ɲiro jarda ngallen karanga, jarda ngalle. Ra'a ghulaman yakhdimu fil bustan. A ku se yaxambane yego wari, a ga gori ɲanga jarda ngalle giri. A tada hey, daga ittem pasanna beri ngari, kembire kitadi, i militaire mundi garde corps, al hurras. Lemine ke daga jarda ngalle ke di. A daga itire men pata, a da beri tunka ɲigo ke. Tunka ɲigo ga da kambu, itire me kilingo yenda, abada ga ke itire me me kambu, a ti i jam. I tirana ni ke jamanen di tunka ɲigo ni yayi, i bada ma ke ti tinge me kambu, ke itire me me kambu, a kusa anni ya i sondo me, i na jarda ngalle ke bosini, fo e tunka ɲigo ɲahe. A ga na ti wanka bosini nga, an ba wala Allah bange. O ga na me ɲi hankanne nga birebe. Hankanne. Jare nga non do hankanne. Ko lagara kota hankanne ke. Ana gura. Duna ke Allah nta hoda o. Adi militaire ruɲan. A ti lemine ke dangani daga itire mbane mpata nalli. A ga daga hata katta billa garni. Tunka ɲigo ke da anniya. Nanti na jarda ngalle ke bosiniya. A do itire mbane ngara gara kine a ga da yiga. A da ɲi ken ɲi tiremme, a mani mo, a be xecce. A ti, est-ce que ke do i tirem pana ke su, i sunde i titi mbane? A ti su ginji bane. I a ti mani foni, a daga menga hara. I titi mbane ke gane. I tirem pana linge, ke ma lingo, manna i te ke daga men changer. A ti ko tunga ɲigo ngami ngan ni en changer ko. A ti wallahi, i di ngan ni en changer. A ti an da mani ŋanniya? A ti na ŋanniya na galle ke ya bosa xa yi. A ti ke ɲa ni Alla xa ga da i tellinŋo yen bosa yi. Donc, o ma kara, soninko ti hare kara pu yeme. E di hare ma kara basi. Xaranŋundana, Alla na lemun tu miniya. A ni faqida laga na linŋondi. Gelli hari nasi ŋano. Ke wano de, habanu ŋa ne ŋa saqi kam. A do i ga sabatini, xara, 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 kam. Modi su Alla men ga tandanken na maxa tere taxu, an ga taxu billahi, amma ni misi. Kirisiku, inta himu gunde de. Ki wata guman conto. Inta himu gunde de, xa Alla di senondi. Inta himu gunde de, xi digamu ku gabanga be soxiye, farenga lamba. Ondo ko maxa tarxe. Wa sadisu, xaranŋunde, fasanŋuntaxu be ga yi tummundi, ken bane kotti wase, salatullahi wa malaikatihi wa malaikatuhu wa ahlu samawati wal ardina, hatta namla fi juhriha wa hatta alhut la yusalluna ala muallimi nnasi alkhayra, kama sabata fil hadith. Xaranŋundaana, maysu gume ba, daara ba, madarasa gume ba, o ma ti école nde, ken ni karatana. An toronga diya. Alla wa duwa ŋanda. Malayika nungu, Alla ga duwa sebe da sebe. A ɲi mene. An di ŋille mende ŋene xaralanga. A ku sare ga sare xara ɲimbe. An ta le minna geta. Ma tere nel moye. Alla holiya suyi lew. Alla yimme ga duwa sere be da. Malayika nundu wanda. An da mugu de, annabi jaabi hari kingu ɲunga kummen noxondi duwanda. Ɲigo nga jindi duwanda. Martaba na maxa mene an ga natu kundu hemene. An ta tuwa Cheikh. Wa saminu walla wa sabiu. Ɲerundi be ga ko inoy. Nanti xaranŋunde, fasanŋuntaxu nga dangani. Al ikram wal ihtiram alladhi yalhaquhu wa ahlahu min annasi kasiratun jiddan. Xaranŋundana, daroye be ga ɲi gelli soro ko. Soro ku nan darno, nan ɲaxun darno, i nan di bako. Haran kismaru i wi darno, keni modi kismaru. Pojinta asasi wi de. Anta Alla wa ɲini gonde be ke mera ma baxara, an pasu modi ke. Kaga place ke be an na ke sabai. I nan daro, i nan ɲaxun daro, i nan lemmun daro, i nan di bakkun daro, a ga na daga salle. Xaramoxo, bismillah. Allahu akbar. Bade ga na ri, xaramoxo, bismillah. Juma xutuba ga na ri, xaramoxo, bismillah. Xeye taxande ga na ri, xaramoxo, bismillah. Dara yon xoto key. A na ɲi, an na ɲi yogonu, yogonu Alla bange, yogonu pasanga. Alla ke ma sanga sanga. A da meccin po sire ɲa raga na sugandi, na kini ken xaranŋundane. An ga na muɲi, na golle laga na xalasindi a kamma. Wa kadhalika ahinu. Wa tasiu, hi kabundi be ga koyinoyi, nanti xaranŋunde mecce sire ɲani, fasanŋuntaxu ŋa da, annabi yan jaabi, a maxa wa sere nga sugunu sere su da ganta soro hilli. Sere be Alla ga da na buren kinayi, Alla ku sa yilla ɲamar na bure ke a ga rono tongun gillan. Na buru gume, wa misidun tagana, madrasanun tagana, a wa tampinton nemana, an ga nan pajun kada, an ta jikke dura gundeni abada hogor. A nan cuturi gundondi, a nan pajun ca njara, a nan tambon tuganda, yaxu ga na xotanga a nan nema, a wa na xa hana tongundi, annabi ti a daga nanti, ah, Allah, koni xa ga na katimin kallen kita, kon xa na ɲa kunu. Hillan, wa rajulun atahu Allahu al-hikmata fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. A ro sere be Alla ga da tuwaxun kinayi, Alla ra ɲa tuwanan, a tuwaxu ke a wa kitini tayi, a wa xaranŋundi, a wa ragana, a wa sankin. Xantoro ngadi ya, yaqdi biha, a wa kitini, a wuri ni maniya, a yimme wa dabarini. Ko ta hala ke, Cheikh ngala ko gaji ko yeke, xa maxa na maxa tin ke, xa dindi ga mu ko, xa diga mu ko hayre, xa maxa in ke hay. Ngir simma kendi, sa manga na taxu de. Ma Cheikh Cissé, an ci go kane ni hirabindi. Nanti, ngena kondo ata xa maxa in ke hay, xa diga mu ko hay, xa maxa mbay taxuno. O nta ti nan na ɲa malaikan ne de, amma gemu ko sere. O nta ti maxa Alla kuta, xa duro ko to Alla ran korosi. An bogu ran korosi. An taxu ran korosi. I gan xawa lakke ɲini hinu benuwa a korosi. An paba badara digame ga maro hobe di. An kisima bada, i ga ma toxo mugu hobe, i ga na ga toxo mugu kendi, a ɲa diminan. Sere denga na musin ne njara. A da segene gume sara, xamire me sara. Keɲeni tuwano nga, tuwano nga tini tuwana, maxa Alla kuta. Sere be ga na wara nga ɲaana, i kun maxa ho an tay. Gelli fere ga ndanga na hari ɲi Alla kutana, amma ga ɲa bangayen, a ɲa mokken. Wala ashiru, i tammundi be ga koyino, nanti fasanŋuntaxu, a wa xaranŋunden dangani, xaranŋundana, a ɲaana sabu ɲa i na hadamaxun kanda. Ma kundu he. Salli moxo an na koyiya. Jakka moxo an na koyiya. An na xeyun taxandi, an na soron tanga. A ga Seydina Ali a sabati hadisen di. Annabi ga da xey jihadun kure Xaybara. Ali taxanci ŋa nan daga. Ali daga de, maxa haram balle hay. Daga ni gaja. Toxora taxi sin. Radiyallahu anhum jami'an. A daga halle, a simme, he, i ma annabi tirindi. I ga na daga in kusi xeni ya i ni gajaba, mini xiri katta silamaxu ɲa fina. A ti mungu i ma annabi tirindi yere. Keta, i fo a ɲilla daga annabi tirindi ya. Na si ke gara be ke koppana daga annabi tirindi. Annabi ga ta dangani daga maxan balle hayi. Amadu ŋa sin xaraben koppana. I ga na sin xaraben koppa su, a wo go i di falle fayi. Annabi ga ti maxan balle fayi ya. A na yi annabi ken dan ken digame haydo xo an daga, amma ga gere gere. Hari ke ga na si koppa ga na ri, an ga de annabi tirindi ya. Ken ni hala haya ɲa i ma. Xa teli ma saybanu nga kanna annabi ya. Si ke, a dara ga da xarabe ke a futu. Na arrière, na arrière. A ti an da ri ŋa na daga nan kusi gajaba. A ti ay ɲammungu. An ga na daga maxi gaja. I xiri katta diina ŋa hina. Alla ga na sere baane kannatan cabun ŋa ali, an pasanda ɲogondumbe. Ɲogondumbe ken bire, xo an ga na ti wacca an pasanda duna, a do hoho ga. النبي قال له: يا علي، لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. الذي يعلم الناس الخير يسبب الله هداية الناس على يده. Sere be ga xaranŋundini, Alla a wa soron kandande lo nan kittendi. Ke wase xaranŋundana nangani fatanŋuntaxu wa. An ga na ya sabu i na sere be kanda. لأن الدال على الخير كفاعله. An ga na ya sabu ya ɲa ga da salli moxon tonŋi ŋa yi, n ga da salli su salla baraje ŋa. Hiju moxo, an ga da tonŋi ŋa, n ga da hiju su dabari, a baraje ŋa nda. Wa 11, walla aw 12, tammundu banandi, تعليم الناس العلم هو الذي يجعل لك الحر عبدا. Xaranŋunde, a ya la fore ɲaana nda kome. Amma ba wo, xaranŋundana, foro ɲa ɲaana nke ndangani kome. I gono hay gori ɲanga maxa foro ɲaana an kome hewo. Xigar do kebe yi, a di komawo. Sere su ni kome ɲa an pajunda. N pajunga nga kota be. An kome ɲa ni ngani. Mutawalla Sha'rawi, a ti ga tini banna. A ti Alla ga ti wa sere ŋari jaxana a ga lingira banna. A ti banna ko ke xorna, war jaxe ke xorna famu de. War jaxe nta di xalisi bana. A tangana gi teranga sa salli, an da na bo yerli, an ga mundan nan tagandi. An ɲi mera ndan ko mbeke tagana. An ga da masonŋe kebe xiri. A kota, an xa banna ɲa hay ke masonŋe. A ga haju ɲa hay yo. Xaranŋundana, xaranŋunde, a na kome ɲan, a na hore ɲaŋan dangani kome. An da famu de. Soro na gollanda, i n pasanŋa. Soro na gollanda, i habanu, fo i habanu maxa, nan kota n babanu. Xa mi xaranŋunde ya, i xa yenanda. و12, tammundo hillandi, مما يدل على فضل التعليم، أن التعليم كصدقة جارية. وفي الحديث الصحيح عند الشيخين: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، ذكر معها أو علم ينتفع به. Xaranŋunde, nan di fosanŋuntaxun ŋa dangani, dalli tammundo hillandi ŋa ni kebe, a ken barajen ta kutini harankara halla. Annabi jaabi, hadamarenme ga na kara, an gollen cu kuti, a ga nta finu sikki. Kunni kanka sadaqatun jariya. Sadaqatun jariya maxa tanna konde an ga malahi on tarde. Sadaqatun jariya niya. An ga da golle dabari soronga dumu na hana tayi harankara halle a wa ɲi. An da kille dabari soronga na hayna an balle. An da hôpital taga. An da gede dabari. An da robinet. An ga na tanna ke kondi seri. Kiyan bayi nanga. A su hay ke ata. Golle be harankara halle, soronga mun na hankita nan balle, sadaqatu jariya ni kiyay. Annabi ti a do tuwaxu be soronga du mun na hanata. Xaranŋundana xo ngara ko halle moxo be. Xaranŋundana mbaraji a da taliben maxa, baraji nga kuy su dangani, Alla ga na gollu ɲaxala siye kam. Keta ke axinu, o na ro keta dimmun na xanin, gatta fakati nga bosino. O ga yi hoho kam makundu, o ni gori ngori ye ɲay. O ma kiɲe dimmun na xane. O ha kiɲe dimmun na xane nga sasa keta modi njikkunu. Moda ko mbeti hene mere Cheikh. Modi, moda ko mbeti hine. Amari wurodi. An ɲimme mando sugaɲi na, an ɲimme mando sugaɲi na ɲa modiya. Aya. Kebe suga tan dangani modi xaram moxo. Alla gallahi, i ga hay ɲanan xa modin. An na ti da xaram moxo. Alla ga na neman kini serenga toppi tan na korosi. A ga xo na bure bannaxu a su wanda kita. An ga na kita maxa sangadi. Maxa ngiji men katu, maxa yada. Xaranŋundana, a wajabinte ɲana nga jikkun na ɲanga. Mani fono ga ken konno, soro ɲani dina ŋutta maxa. An ga xara nga sere be maxa. An bay ke ɲa dina ŋuttu. An bari honne honne, o kuma ke bugo xara moxo. Fonne fonne, o kuma ke wari modi maxa. Donc soron pay jikku ŋuttanga. I hay dina ŋuttanga. I fanken na ɲa jikku gume ɲa. لا بد أن يكون هناك آداب لمعلم الناس، لأن الناس يأخذون منهم الدين الأول. Jikku hana be modi ŋa n xawa dabarni, أن يخلص النية في التعليم، لأن الإخلاص من أركان قبول العمل. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Xaranŋundaana ɲugu hana, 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 an ga n xawa na dabari, an na anniyen xalasindi golle ke kamma. N bayi xaranŋundini, wandere mungi xaranŋundini. Alla ni n baraji. Nan xaranmoxo tuga, matanda kabe. A daga. Ganne yani, ke yani nga toro hi su fili ngara girindi batten. Soninko nta tuga do xaranŋunde golle. Futte ken. A ga ni kawana, a do barke ɲanka. Andan ne nan. Na bu gume, kella wa sikkan kare. A ga ɲa moxo su ngere mege, na tugana. Maga fido an gamma. O ko sunta keto. An goli ɲanga, an tunga ɲigumma. Debe na ranga, xaranmoxo, o ku talibo hilli. Xaranmoxo, o ku talibo sikki. Ndo hama keya. Na bu xibare kiri sasa kunduwa. Mari, i kori kawananga. Parce que koy kawante ni xalisi kiya. Ya xalisi kebe kinanga de. An ken nanga ne xalasindi Alla kamma. Wallahi, an ga nanga ne xalasindi Alla kamma. An talibon na gollanda baraji be ga maxa Alla banga yampuno ke. Gelli ga tugana, ana mugu de. I na tuga, baraje be ga maxa Alla ba ɲa yampuno. Golle su damme, a ga ma xalasi Alla hajunde. I fanna ɲa Alla baane ya da. Lemine goro misire nga ga sallini, arkan nuhi. Agri sunga tawni wa hay, a ga duguta. Gilla me lere. An ken talle moxon jirandi koy. Ah, lemine muccinne ke salli moxo sire kun. Ata xa ken baba, njumunte xa hay kun. Du koy da mari. Kon da tirindi suwe xibare. والثاني من آداب المعلم أن يعرف قيمة مهنته، أنه من أفضل الأعمال وأجلها إلى الله. Jikku hillandi xaranŋundanan jikku, an ga mecce kebe yi, an na qimantu de. Tana ken na keyaku, an ga mo hon qimantu, an ga kawana iba. Modin kanun pa kamma nan karo maxa, domaniya do duna. Ma kundu. Domaniya do nabure. Domaniya do xalisi, an do Alla naxa. Kundi golle ke qimantu de. Kena Faransi su xobo a galinganda ɲa wuru wanga. Wallahi, mati talibe kena sino ku tammi xarade. An na xaranŋundi hijibi bane Qur'ana, an basu duna, aro kebe ga duna no. Xaranmoxo Demba ke bara wali, yarhamuhullah. Itara wata ko no tugundi bire nan na wari kanga, hari muden dano. Kagu ɲaxaren nari. Ala jambaga taxu de, lenki xamari mo de. Kuru kuru lenki. Lo nga na kono de fattanga. A ti tanna ke mara xibare bogiya. Mara ke na Allah ma xanti ke mara. Dane taxunu ken noxo di, e goro woto hakkan nar. Xaranmoxo karisi illen bay. Anna duwida. A kagu ɲaxare yogo ɲino, da sima hata, a ko joni ngoku, masala ho gano keta isu fat. Talibe go ga daga boguno taye go. A ti, i ga da kagu ɲaxare ke bagandi nan daga tunci. A ga daga na duwa, fa de ɲa de be ngare go. I ga dangiro saxa laxe, bara woni saxa gore laxe. A ti afa, ke saxa, an bunu tambille sine ma wari ɲaxe. Ini batti. Mallimu sigina koje, ko ta kite, hakke xarlen manga boyen cabuda, i tante katini Qur'ana nga ya suyi, a ganta sahanten nga xarlen mayo go wala hanga. Qur'ana Baqara ma wa Nas. An ke ngana kotte suku, i gonati, he, ngena ke xara lenki. Lem, moji dukure tuba. A ken da Allah ɲaga, Allah ntalle mekiniya, a ga terene. Allah maxin kulle me a ga ɲana teranay. I sun xara in xaranŋundi. Daga ko jembay. Ma mutawili bugin kamma irigi tamba. Naga taxu. Ngara gana examen. Ngara tirindi talibondi xarle mon kon ati xaramo. Ati jagana. Ati maxa gara na xel. Inti konti bakal. Wallahi. Tuba kota be ga xollenki. Xarlemman pakke, taliben pakke, mi gana konti, i ranta tunu. Kule ɲugu mani me tammu do o. A suro yi moxon konno. A suro wili tarancana. I gana salli hanan jalla, so a saka miside ken. I ga kinci gan kankan. Ina mullingi, ko wa maysing, ko wa tahfijing, ko na gunti na, hasda gunti na, bisen ko na gunti maxa. I buri dunadi, i garangundi, Allah duna hutu, araberi ya i kara ko jel. Ndagal ma ko. Allah ga na tu, o ku pordo, Allah xibare ke, kebe ga Allah xibare ke xoto, anda jo gille, ya ken xibare ke xoto. Anan ngal, anna sima ko amangariya. A ga ma kori an nan kuti ho, an nan jaxi baane kotiya. Xaranŋundaana maxa noron kergo duna. An ga na ke Dakaro su taga, Kayi su taga. An ga na kara kota be, barajin danda kun kano. Sasa xe yimme nta xa liyo. Yaxaru be ga maxa xa yima ɲonu, ken na daga ti, i ke ya honi ke beray, i toxo ɲanay. Sino 10 soro na kori, xe ke me taxandini hina. Ke ta kaccu ŋa ke ŋa kummendi. Xa xaranŋunde ke barajen na ɲiniya. Xaranŋundaana ngollan ximantu. Wa salisu sikkandi. Jikku sikkandi, an yajtahida fi ta'limi hatta la yutfi an-nura alladhi tarakahu abuhu wa jadduhu lahu. Xaranŋundaana jikku na xatandi, an na duruxutu an xaranŋunde ke, maxa noron kari, maxa talibon can, talibon cankini kamma. I ma ri yige baane o, i ri yige baane ya. An ke ndandi modi ɲayi. Koto koto barni xay, mana maxa xay. A ga nta xay. A Bamako, a wa Dakar. Kaw, bina maxa la dubur kaw. A ga to huwa ho doro gara ma hankannen. Talibon nan jabati, bon nan jabati ya. Alimami. O ma kina ŋa xa hu, an ɲi nan batte ɲa. Alimami farlan jalle su, an xawa alimami, o ga ba wari on kanuwa. Ma tere ma xaje. Xa alimami na ti saxa su ke wono, lumu su ke wono, ko ye ko barni xari. Amma place ke ma ɲa kini. I telle ya de, wal khamis, jikku karagandi, wa rabiu, jikku naxatandi, xaranŋundanan jikku, an yaqta attama anin nas, wala yakunu wallajan kharraja. Xaranŋundana an nan ta ma biyen bagu soron kamma. Maxa lo nan bakken gabon. Kasu an ŋa di, an nan moda ku ɲa ximan bakkandu. An xawa ŋa na daga kade di inti, xaramoxo. I kan na himane ma ho anyi. Mu kenju yimme hanga daga na kuɲi. Ngana ken xawa gani bugu ti mojino ku dundaro ɲane. O dunge dundara ku key, xon toxo batte ken. O ron ta kisina ga yade. O gana toxo batte nga, kana to na ni dundaru. O gana daga kuɲi, kana to ri ɲage ya. Kita axinu, o kisini minna. Mu kencu hanga daga na kuɲi, angen xaranŋunda, angen taxuno, an na lemu ɲaxi, wala talibo. Xaramoxo an tilla ga kuɲi. Ke wasanda xini. I manciyu, badu ga na ɲa, muku xore, mori ga kasu an ga di. Kada mesu an ga di, a na moda xon xima ɲa bakkan. A na ɲana tamaxinde ɲayi. Maxa tamaxi. An ke nan tamaxi Allah kamma, jalla wa ala. Wal khamisu, ŋodin jikku karagandi, an yuraqiba nafsahu wa yatruku safasifa al umuri, li anna tullaba aw li anna an-nasa yaqtaduna bihi. Modin jikku ɲani xadi, an nan du korosi. Ya wasantampinu, o maxa kuɲanken maxa. Modi xado sigirati hute xadi o. Terera, amma golle kiɲoy. Ani golle kiɲoy, Cheikh. Modi hari yaxaren cuhe, an ga xawana yaxe. Sonin konti soxana ɲaxe ni gollana ya. Ngana xaxe kebe soxono. Ana kina gollo. An ga la hanna me sara, a me yaxe. An ga la hanna hoho sara, hoho yaxe. Amma ri wacca, jikkunu ku, xabilanu ku, mato n pasu xabila kuttunŋa. An bambara, an pulle, an kado, an ŋolo, o nta siya, i nta soyi, digere sunto xa gandati Allah n kanne, xa ŋa ma torombe, xabila sudi duran jikkunu wani. Jikkunu way kunna soni ngeɲen da xulle. Ho siru, ho buru. Jikkunu way na hullu ɲa, i nta soni nge. Sasa ŋa jikkunu gono ŋa i ga sini kaye dara bari, ani kumpe soni kan jikkunu. Gollu yogonu wacca, soninka lemme ŋi debarini, soninka xunta kentu. Mani foni, o ma yaxira ɲa koros. O kuma xa harambarota, gandin kirisum bajunta harambaro, kore meni. Modi, andu koros. Sigidati wutiye ŋara, ya wasantan pinu ŋara. I ga nta xawa, nanti xorno ga modi mbange, tiba, manna modi mbange. Manda ga xibare wano, xa. A xaranta koɲini, a xaranta koɲini ma maɲa. Ay koɲini ya. Ay ta do kare go ara me. Ken kamandi, ti modi ndi xalisi ɲiga, ando Allah. Ken tanke ɲa. Ha? O din ken nan xawa, i ta ga da xebe taxandi de. Kankare kundan konti xebe makem. Iri kenya i ga hayni me maxa. Ey, ke wa fo amin. I da mojun do wandi yaxare maxance. Hop, anda place mexen. Yo. Modi ɲaxen do mesi, anda place mexen. Modi ɲaxen do xesali. Tirera nda sige, na maxa daga buru. Yo, xa no yimeno a kamma. Yo, xa no yimeno a kamma. Ba kebe. Arna ta dara ko yo, o ga daga xa kamma. Ma kundu. Modi lemme, masha Allah. Duro kun tubare ngana giri, ina ko modi lemme ta xeɲidi. Modi gollelli. Ballon gatana, moji le me ɲa champion. An paga da la sama yi xoro ki hadama xo. An babante ke tuwa, an kisi mante tu, an ko gonta tu. An doro ngadiya, yaxan nan cun kaye, moji le me raxente. Miski terin kaye, normalement hari len kutu ko raxente i mene. Ku bo, misilimi ngolle hedi. Xa ke to gana kori, i ti tunguro nga kare moxo moxo, a maxa wa ga ɲana xo, safe xo ŋi ɲa mallammo. An jikkun korosi. Wa kadhalika ahluna. Awa kahini, toxon xadi, mojin na maxa ɲa ɲaganan xore. Wala nke nga soro ɲa ɲagana. Abada nga kamana soro ɲa sungun. Debe muma. Benati katil te, he, maxa kinay de. Amodi ma. An ga na sere be sumuni ma butu. Ku he gollowa. An ken taxunuwa, talibe ko sondo munna Allah maxa. Wallahi, arawa yogo kilu ŋallan kamma kota yogo. A ga na joxanga, an na simana munguwa. A na ma mungu, Allah nda kilu ŋaran kamma. La tas'ali nnasa shay'an, was'ali Allah jalla bi ula. Allah ɲaga, koy hona ki Allah maxa. Ado mojin na maxa sangati yaxarin xibare. Ko gana ko halle moxo. Yaxa, surtout yaxarin kara. He, la ta yede. Ma wari nki taxa sindendi ho ho ganjow. Mojille mella gana na mexendi. Na yaxarin xibare ma. Hari wandi xalisi ye, kella wa fahamini honne. Kila xara moxo kari yaxe maxance. Problème li de. Tampe ana ke ŋa gana aranga. Gajangi suga tuna no wondi arawa ɲemene, a ga nta yaxarin bi. Allah wa sere milliard ɲigana, xana diga bo xana ɲama. Allah wa sere ntere ŋutta maxa, xana diga mo xana ɲama. Xa sere ngana kiɲe sere ɲaxe, ke ɲemene kam moxo. Anta ɲemene. Amari bade suntani mo ndana nkoto, sere ɲaxe lemine yigo mbade. Woni ke ma dal ngani de. Anga mamu lanke bacini manna ke mi awarina. Aka ta fati. Asda ba. Asda he, anya kama ta ka saw. Ma ngara ka hayi. Anda kana hayi maniya. Na tuma na ima c'est vrai. Est-ce que a karaba? Ngoti na ma war ko. Ndax duna yaxare go bondu tamba sine go. Kusantage. Buba Sawan. A ti xaramoxo yaxare ken parambarat. Xa modi ɲaxe hede, ministre ɲaxe ɲani. An ti nge ministre, ɲampani. Nge ministre ya, ɲampani. Modi, an na lemme ɲaxiran xa korosi. Sere be dina gandama. An na lemme gini ken siya. An da golle kiɲa hada hada maxu. Wa sadisu, modi njikku tumundi, an yaquma bid dirasa. Fa innahu wajibun alayhi haqqu tullab. An nan cigi ti an golle ke xaranŋunde. Talibo ko haqqe ɲanan kamma de. I gol ɲanganda. I da haban kanunga. Na saxan kanunga. Na i ma soxo habonunna. I ri soxo ɲana. I xaranŋundi. Maxi haqqen kenundi. Anan ke abada tugunga lenki xaranŋende. Lenki mojindi xaranŋe manna no. A ga na xajiye ga na ri, ke ra wa fahami. An ga na wa yasi, ke ra wa fahami. Muku xore yalli, ke ra wa fahami. Xe taxandin xibare ɲalli, ke ra wa fahamini. Xa hoho kamma he. Abada, xarlemmo nga xaranŋe mayini. Anni haqqen kitta. Hari siren na ɲimme remme, haqqe ɲana xara. A ga xo an ke modi ga, an pakke ɲana an talibon kamma. Lajim an nan cigi, ti xarlemmon pakken ŋa, an na dabari, an ni xaranŋundi, an na maxi toxono ti yimme. Wa saminu, jikku segundi, an yarhamahum. An na hinnan xarlemmon dan talibo. An na tu kukundu habantanŋu he de. Saxantanŋu he. Soro sankonto he. I ga giri gunnen ŋa i gari. Habanu kudi boxo bakalu i ni kinan ŋa. Nanti tuwaxu nga maxa bane hidan xanuwa. Nga man xanu wille men ginna. I ma ti xarlemma ŋureni xalallemma ɲa. Wona xaragunde ke me wara harangara seren teringa. Modi, an na munda mene. An ga nda munda. Ana harami an ga teringa. Mogal moxon. Aliou Seyni Diaré Tambu. Goyine ti gidima. Yarhamuhullah. Allah na hinne. O foye. Ti a kota ma xidime ɲani ba. O go xoro go xoyindi. Dagana mangara. Kemi sine be suga da terinka. Ke su wamon. Ndingi tegi ni ban. Kembere mu ke makini. Ati ay. Kama ka toxono. Amma kini ke ɲagande hina. Bo kembere mata langari. Isi aga garangeti ayyama sugo. Ho wana magalenki. Yo. Fo ga nta xa maxa. Mori, a ta dara gana. Ndalti kambo ga ta dara gana. A di xala moxo, duru ko xara tiga gumpa yi do a siri de. Ma xa bana de ma walla, a ni sere ŋa kuyindini, a xusa kara kuyinde ke noxo. He, nti maraba ke, a wa ti xa do ku. Kuyinde, hara ga na xempe, a sere bana ni mi kalla kuyinde noxondi. A ga do, ni misera. Ay naam. An na maxi toxono wa saminu. O ti jikku sigandi ni kankayi, an yarhamahum. An na hinne xar lemmu kuyi, i da lemmun cumbana maxa. An lemmu ŋa na jikkon toxolli. Xar lemmu ŋa na jikkon toxolli. Talibo ŋa na jikkon toxolli. An ɲa talibo he. Inda ji talibi ro sere ga jada suha. A wa ɲanan palle. An talibe ndo no xoro wandi yaxanne. A wa ɲanan palle. Sigidi an ni toppita. An ga mi toppi sakka soni ngogu. Moxo ndambe xa wo yaga bangabe. I ga sere su dengene katta xarla ŋa na ɲiniya. A katoro yem purusa. Lemmu benu jikku gantiya. Lemme be ga na siro. An ni mu, ala an nan kere me ke moxon cire. Xa wusa here ɲa ke, ke nan tereya, an doro ŋa ni. Len cire ke de, i saxunte ŋa kebe, i na ti xa da here ɲa ken tereya. Ken na raga terang. Kebe ga na ɲa lembure, Bob Marley talibo. Na in kollan karaba ni kutu. A ga ro no jini be di, Alla wa sere tana kapay ken jini. A ga na i gemme an toxo du kutana, yaxa mane ɲani ba, ma yaxa ne ɲani. A di ŋuna xorondi miski xoro. Giden ŋa xalisi ŋa lay. I na dara yangere me. Xa ga ma kede ŋi xarla ŋa. An ta ɲana hohoy, kan xarla, école mba. Ngora fahamuna, mani foni, alle mun po sire. An na kende ŋa na buri mundira. Alle mun po bure, an na be i mori ŋa tana xarangun. Golle fe. Alla da, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sadaxinde, xa ga kebe munda ke ɲa kini. Toro kebe ga xaso. Maxa kin kuyi, Alla mun po siranna ke ɲa kini Alla. Alisala kama, Abu Mamadu Salih, yarhamuhullah. Talibe go ɲa maxa. A di la ɲaxare ɲaxi saxan. Nan tan daga saxan. Le ɲaxare ke wuron ku sarayi a kanu. A ri nte talibe ke ra tunsi. Jonŋarun ŋa talibe ke ma tu nanti modi le ɲaxare. A ko sa fayi, fayindi moxo be, i go ga jarabini katta yaxare. Yaxare ke mokkole mokkole, ma ga ro no xojenti. A ga ra tu nanti xojen ɲani talibe mbuto kuti. I ke ni modi le ɲaxare ɲa fayini ko. Yaxanne ke jofe. A ga jofe. Fabinti, a ti, an talibo ku, kari an li tunsi. Xa ken ni modi na wari. A ga yille na sa, a ken da talibe ke wari. A da fahamu nanti talibe he ga di wari sa a yamu. Illen kare a ga ri xarla ŋa, i ga sanki tugu ŋa a da xiri. A ti a fa ɲaxi ba. A ti ma ɲaxi. A ti la ɲaxare fulan. I da kinan. Finne. Dungale jawdi da bagandi kitabe noxondi. Dhammul hawa. Nanti Seydina Ali, ridwanullahi alayhi. Tumbari yaxare go ɲamaxa. Tumbari yaxare param pat. A ga daga na ɲongo. A ga jimbere. Kota yego. Be go an daga siga kane kille. A ta dangani, "Ya amatallahi, inni la uhibbuki." Alla kuma yaxaren ke de, ŋa munna de. Yaxanne ke ma danko. Tumbari yaxare ɲa. Seydina Ali kuma yaxare. A ma danko. A daga. Kummane gari yigo kiri siga kane. Ma toxora. Gelli darun ti ŋa munda. Amin jaabi, nan munda de. Yaxanne ma jaabi. Bida sikkandi ke moxo bane. A ga dalla. Yaxanne na ko, a ti Ali. Na haya na se kari da. Kubito sikki. A ga daga sigi kane kille. Nan diwi munda. Ali ti ha, a ti wallahi. A ti lenki daga. A ga na ti wa munda. An xa na ti an xa wa munda. A ga na n jaabi fo be, an na ra kidaya. Gali tole ɲaga ni nabi. A na yi annabi ke debi senne, a ma har galla saxu, na mexe lo yere. A ga na ti wa munda ta, an xa na ti, n xa wa munda. A ga na n jaabi ke be, an na ra ko. Allahu akbar. I ga do jigi no gube, yelli ga no ɲi non kane ya. Ma kundu he. Gella nga bare ga kane ke, maxa ille halle. An ga na giri an dagara, an ga na mungu an dagara, amma xa mungu ran giri rangen. Yaxanne li, liminen ciga kane. Dimma toxora, har san kiyan tin ŋa munda. Awa tin xa wa munda baba. Awa, kata ga na kundu wari gacce manga. Sasa ke ŋa munda, an xa ta ŋa munda, o na hin toxo Alla maxa keta. Gella Alla ga na kiti yaxun ŋa, alhamdulillah. A ga ma kiti xa, alhamdulillah. N da ro toraxu yi de. Dagiga, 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 dagiga. ومن أهل المال الموريتاني. أيوة. ويريد الرجوع. طيب. سامحنا. تفضل. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيك. شيخنا. أي، برافقتكم السلامة يا شيخ. في أمان الله. الله يرحم الوالدين. وأنت كذلك يا شيخ. الله يرحم الوالدين. أو، a ti, Alla ga na kiti yaxun ŋa na ɲa, xa n da ro toraxu yi de. Yaxande ke ri la, a ga ti Ali, i go ke ri xadi de. A ti di xanu, i ga ti xa wa munda. A ti i dangani o na hinkini Alla. I n da ro toraxu, Alla ga na kiti ke be ken na ɲa. A ga ti yaxande ke na taxu. A da leminen xiri, daga kari xiri kandi, tinke talli wa campaju. A ri, ken ga ri na jotinde. Ma ga ro no Ali kamma xoje, a taxu a kompen. A ti ke ni tumbari yaxare ɲa. I komo yaxare ɲa. Kubito su, a ta ŋatini a ɲi munda, a ta ma gare ko. Lenki i ga ti wa munda, a ti wallahi. Lenki a ga ti wi munda. A ta nda jaabi maniya. A tinti an cabari. Malla ga na kiti hobe, Alla ni kiti a nan posire. A wa ti kusa kiti Alla ga nda daga n ke a tumbari wara nda kinanga. Alla haga kiti ke ay, Alla ni kiti a nan posire. An ga na haramen dogono, halalen na ɲi, an pata mulle. والتاسع. Jikku kabundi, xaranŋundanan jikku, أن يعلمهم على حسب فهمهم. An na talibun xaranŋunda, taliben do xaralenma su xaranŋundi, a fahamiyan pakke. Be ga ba Qur'ana ɲaana. An ga na di ken na daga ro sani di, ka yaxu. Golle ni. A ga hay tiranga xarunu an da ron. Xaranŋe an na ututi, i wutiranɲa. Itti an ga na i segere. Alla segere ti dingun xay. Maxa talibe yogonu danko. Xaranmoxo ngere de, la ke kitabe ya xaranŋa. En ke dangi mustawa yimme tu hinawo. Manda Qur'ana xara nda tu, nta tu. Mamba Qur'ana manda tu. Ngele ke ya xaranŋa, Bulughul Marami. Ke mangana mo ko yogono, Bulughul Maryam. Anda ke. Sere be ko hay kitabe to hongonno. An ga talli xara ke ta, ɲa ko jangirande, a ga dogotoro ŋure. Xaranmoxo ɲaana n payini ke ta, an ken de, an nan xa ke fanna xaranŋa, ke kitabe an makki ɲayi, an nan du toxo maxa. Naam, والتاسع, jikku, wala ashiru keta, wala tasi, naam, jikku tammundi ŋa ni kebe, xaranŋundanan jikku, xaralenma ga na futundi. An na yan pamaxa, an na hinda. Maxa ɲamarana xotenŋa, maga dangi haqqe. Taliba gabe, i ga munguno modin kanuwa, i ma jamuwa kitana. A ga na nke mahinne talibe ŋa na butten xotay. An ga na ti kenda koto koto fala isi kala. E tabaro, ma butu, a ga nda xame wala. Hara ga na fa, Alla ga, hara ga na an fa de, an ga mulla, an darni, har duwa. Amara, a jikkundi, maxa ɲa sondon kawante. Kata talibo. Hakke ɲa nan di naxa. An na diga malle muku gana. I maxa ɲa sondon kawante. Xarlin xirisu, taliba xirisu. Annabi ti laxara xumbane dabanu ŋa me tambon tugana. Daba be benne gante o kuna ti nguma. Be ngume ngara takki. Ke ngana ke takkiniya. Modi, an xarlin ma ɲaana an kome fe. An xarlin ma ɲaana an talibe ɲaani xabari sere ɲaani. An talibe ɲaani haqqu ɲaana an dana. An talibe ɲaani a ra wa futundini. Sere la wa futundini an na hibure ɲampa ba yimme hinawo. Sakati ken xaranmoxo. Xarlin ma ga na futundi a ga na ho dabari. Dunga maxa. An na wara kille, an na jaragi, xa na continue. Maxa jowo ɲaana langandana ŋa ma ɲa. والعاشر, jikku tammundi, xaranŋundanan jikku tammundi, Alla, an na maxa, an taliben pasi daxu. Ba Alla wi nke xaranŋundi lenki, na ri ko tanga tuwa. Alla wa an xaranŋundi lenki, an na ko tinga tuwa, an na ko tinga dawla, an na ko tinga martaba. Kaba yitini ko talibe, kayi talibe. Ken nan xa baga keta. Hanten ŋa di xibaaren cu hay jeji noxo ɲaani. Ken man ken baga. Xaramoxo hasidu ŋa di nta munda. Yogonu ga na talibe ga na kiɲe degere yogoyi. I wa balla a xaranŋundini yimme. An na mugu a maxa woti yiremmun ŋa. A maxa dangi yiremmun ŋa. O di ke moxo ma ɲaana. Alla ga na ti xaralenma ke an xotona lemmen ŋa. A xotona i baane kotiya. Maxa ɲa hasidi katta xaralenmon ŋa. Jikku tammundo banandi, maxa munga ɲimmere munga in xara. Kudo xeye kebe ga maxa, an ga na fati xeye ke maxa buruxe. An na lemmon xaranŋundi, an ni jikkundi. An mecce ni ke ɲa. Sere ŋa da an paba ɲi mecce suwa, mecce bure ga heti, an xawa na dabari. Mecce bure ga ni kuna, an na wara, ma kundu heba. Yo, ga na yi fakati ŋa maxa lixi bane. O na honne ka o jikkunu kuy harisa, fakati ŋa maxa lixi, talibin xa jikkunu katta xaranmoxe, o na kun xa wari, xa Alla kiti ko kalimanu, a da ko a wurundi o nenun kamma katta xay, sere na tinko. Xo taburu gara ko moxo be digamen ɲoppandira. O ga na sawaba ko, a jiri Alla jalla fi ula. O ga na xataw ko, a kito tuwaxun loxoye ɲadi, a do toxo ɲagani sere. O wara geme nan butundi, o nta tewunu na gare ko na xa da yere. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية. Wona miri koron dangini katiya, i na digamen laxen taxa. Manware. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. Aywa. Eta jama, Alla do taxolle kuwayi. Nante a ga ni kono da. Wala ko kono da ke ba Alla do barsa galle. Nga sala ke be kono Alla to ŋuɲen. Sempante yi. A ken xa ke be ga yi ko lage lenki. Sempangay mena nga bara ko ni ngi. Yo, Alla waxati ndo woy. O gar ko bene kita Alla ga no na Fatiya. A ken ɲa ko ni ndana sere ya Rabbi, o ga na ɲa perin kana suru, o ga na ɲa raga ndana suru. Amin. Annabi ti, لا خير في قوم لا يتناصحون، ولا خير في قوم لا يقبلون النصيحة. Xeerin ta, perin kana be ganta, perin kana serin diga mulla. Alla ga no na kun kaman. Amin. Allah, amin. Xeerin ta tuwano ya, ma xeeri tuwano yi, xa ganta noxodon kulla ko ɲana kebe ga maxa ga te kinnan kafande mo. Kembere a xinda noxodon kulla ko kinoyi. Ada jikkunin kono da, gelle tuwaxu muriyen jikku. Kembere a wo, ado tuwano, tuwano ko dey wo, ko mene tuwano ɲagani, ada bayanu ke, muhadara ke ɲa, ke ɲa kam. Kembere gen ke banna, o du igirani be gayre, i xono be gayre, a diramu be gayre, no hakkulu ɲaxande katto duwa. Ada masala ke ɲa kaɲa kamma. Yo, a wo, a masala ngomu. An bele tanga masala tuwande kamma. An ɲimma fini ko, jonda fina, an na killan ko an ɲimma yi, an na ɲimma kuralli, an na ɲimma tongo, an bele an dana bukati sanan. Dina de kya. Yo, na wati diga mangulo ni, a wadda dum mamana. Cheikh Issa Souleymane Sakho, a do a xini bagirda batten i xoxono. O imam xoore nga yani Cheikh Khadama Manga Suba. A do Sakho laga do jaxa ɲaxamalli beni gari, kembero du do Allah mpiɲay. Malla ga da bane be situ ka ke bandaga. Ngani ku gana surosu, taxa kente bonno de. إنما الأعمال بالنيات. وإنما لكل امرئ ما نوى. Axi ke, o moxo ko falle moxo be, a xanu yellanta ɲemeno maxa ma kalle. Malla ga o tina Allah no da ɲa xannanon ko xanun ton. Alxama ko ta Allah ga ko ngama, awa, nga ga ngam ko kafiya. Atalxama ko tangana kinya ta xana burun ci wurni may. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. والله. Kembero xana ɲa. Sumpo xana ko bane fere. Dina xana ko yin. Ko suwa ken noxo. Kembera to ɲana Ali Jagana. Lamana mbuce. كم من عمرك يا شيخ؟ تقريبا. تقريبا 48 كذا. Tan na xatira sura. Mais xise ɲani. Bagar kebe kinai. Masha Allah. Wona wara kundu. Ore me Yakuba Kamara. O mamande, wa tundina xay. Adi kawni do debu ko mun tu fara. Kono daga nanti kaw ke aba Ali Jagana wurni. I kaw gana xay moxo be kaw yana xay kundunga. I ma fofara xay. Aw, samate. Hakaja. Tembere pakinanga. Ana wasi diga men gilondini. Allah ganda tiringa, Allah gando baraji. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kundunya. Kawon. Owa dodo adi xoxono. Almami dumude. Duja baraka be di ko mu kele. O imama. Mama nden pante. Ana duna wala. Fofo ti gemme ba. Kaga na ɲa silami ni gemme ga tono fonto. Xa ga na ɲa sunku ke be ga toro konton. Ke ya wula. Ndo ko xoje fana ke. Bannaxu, Alla ga na kinanŋa. A tan na ɲa ti moxo. Yaxuba. Ka bono, xa bane fe. A fay ke taxunu kimba kani ka goro ɲani. A wi dumulla. Awo gasaman ko mulla debogumu. Awo mangu mulla. Awo ɲaxamalandi mulla. Komo be ga kene be Yaxuba yi mulla, tege be ga ida Yaxuba yi mulla. Illa ganta hadamarenme. Fo su ga duro rexeyani. Fo su ga duro rexeyani. Lora be kege ran putu ta ka goro barna ku ke kono. Ngi ka ke ani lenki. Ngar mugu na tiya bati debugumu i kawuni kebe geri kawana xadi. Hara gana ɲa demna mucine ni kawa. Wonte gana kunna kenya. Sasa, iri deben tumandi, iri kawuni tumandi, muke genari, o ga tini basi. Basi wure ni mali yendi ginda, tanna tu inaga na tabi yendi ginda. Basi mana ni kenya, kati muke ani basi ga. Muke ti basi ga. Na le xamu kuna ka tu gumo na kala tiye ke su sa ka su kuya. Ka kari a debel tu ko, a di tera. A dabari tu ko boni mo. A dabari tu ko jagaran kunamu. A dabari tu ko sanati da bugumun to. Iti seli ngendi xabanu. Seli ngume ɲa fo. Fo mo be kati ɲana debe fo sire ɲageni. Debe gume ɲa fo. Mo fa la Allah ga no kisi no tanga. Tana ngana ɲa debe xal ko fo na xal. Debe gume ɲa fo. Wori dina kati soro di ke debe. Gasamanko. Fore Dahaba. A wo gulugunda kisimoro gadi tefemu. Ke debe nan taw. A do lenki naxa. Wallahi, nda o taxa kisimani, xa goxoni, xa fabani, na lawara xa gidani, na lawara xa yimmi. Fo fo buboro ke debe ma. Alhamdulillah. O su ko yere gadi gani ɲani. Sernat. Fo fo buboro xa ma. Xa duruxo tonto ɲana, hari dona Allah ɲagana. Batu kube gaye, xa duruxo tore, sere ranti ɲana, sere anga debe marna anga mamuyi. Gare ɲani. Debe gume, a ɲana sindi ke ɲa. Debe gume, a ɲana muɲana ɲa. Ke faba silli kere, silli daba isa. An daba kona, tanna ante an na tunga leme ko ken kutu. Ay ko ga kuta pata ga tanga ko ken kutu. Iti ke kalika, a ti folle me ga maga debe. An ɲi me nan to ken nan kisi. I me ken min. Debe gumu, kanan ko. Arabi Badara Ali. Yaxuba mama nden pay deben cu, aw Yaxuba mama na. Jagara kunda su Yaxuba mama na. Almami ni Yaxuba mama na. Ken ga na dan. An ke ɲime bege. Yara fenda do meriga ta fenda. Bismillah jagana mangare. An ni jamuni fili ko fana ke. An kallunya. Lamuru jam. Aje ko kalay. Ngal not. Saxonene, a ɲa xalle. So sumare, sako ɲa, a ɲa ko. Iti balu do jajiga. Balu do jajiga. Balu tulle. Xa fo kunu. Nawari Gambi. A do yere. Ke sumpanni koro ti Paris. An na meliya. I na xanu. Hasidi fata. Tuwaxu, e ke ɲa ko fana. Sere ga na ɲa hasidi, an ga na ɲa tuwana, Allah da hasida gullanga, an ke ni du bonondi, an da balle bonondi, an da axiri bonondi, xa ke tuwaxu ba Allah gari kinan. Daga na mangare me, ya Rabbi, Allah lemine, Allah ga na wu kinan. Allahumma amin ya Allah. Allah ga na wu kinan. Amin ya Allah. Allah ga na saha ke pey. Ya Allah. An gi girma ga mangare yere bire ke bane fewo. Saha ɲani do. Tanangani no, an gi timmena fo tana yere ni yembe. Billahi. Allah ga na saha ɲaana. Ya Allah, amin. Ya Rabbi Allah, Allah ga no o dan cukanda. Amin ya Allah. Allah ga no o dan cukanda. Amin. Allah ga na buɲinde. Amin. Kandi wala Muhammad. Ken ga na tangi, sabolen ti tambe ɲi do kaɲaga. Kaɲaga ko ɲaga ni. Saro, aro senna to wala sage fa. Sibe ga na ɲaano. Aliya. Ti be ga yi. An tamme ɲoro xaɲa. An ko ta xalla mo wori. O di suwamba. Ke golle gan toxo na ga debe ke ɲa debe bane. Ila ga ta debe gumu file na taw. Xa golle mo no goran ta ka tiɲene be. Xa so no ku suwa de bane. Xa no wari sumare ni saxo. Manga sugani Sise. Salli ala Muhammad. Masha Allah. Tana ni debe ka sababu kite dondo haraɲa. Na ligiri maxa. An sababu kite dondo haraɲa, an gara kale dalani. Nan tana le kabila ŋari, ana le sumpuno xati ŋari. Kebe ga maxa limona. Tuwaxu, dame gante, gare gante, salli ala Muhammad. Kadam, akil kadam. Nga kanu. Fay duwanga, fay duwanga sasa, fay duwanga. Fay duwanga sasa. Allah ga na xari kinu. Allah ga na kisi tangi. Ya Rabbi, ya Rabbi, Allah do jarami. Allah do jarami. آمين. آمين. اللهم بارك فيها جنة كما بارك في نكاح آدم وحواء. الله تعالى والملائكة في الجمعة تحت شجرة الطوبى. اللهم بارك فيها جنة كما بارك في نكاح سليمان وبلقيس. أخذه الله تعالى والملائكة في يوم الجمعة تحت شجرة الطوبى. اللهم بارك فيها جنة كما بارك في نكاح يوسف وزليخة. أخذه الله تعالى والملائكة في يوم الجمعة تحت شجرة الطوبى. اللهم بارك فيها جنة كما بارك في نكاح محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. زوجة خديجة وعائشة أخذهما الله تعالى والملائكة في يوم الجمعة تحت شجرة الطوبى. اللهم اغفر لنا والدينا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما تقدمنا ما تأخرنا وما أعلنا ما أسررنا وما خفانا ما أنت أعلم به. سبحانك رب العزة عما يصفون. السلام علينا وعلى المرسلين. آمين. Inshallah. Sukal fondo Allah, Dagana. حياكم الله. وعليكم السلام. حياكم الله. حياكم الله. Yo, Allah gana ko goroli. Allah gana ko goroli. Imam. Kebe, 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 kebe. السلام عليكم. وعليكم السلام. جزاك الله خير. Gallega. Gume. Gallega. Mange. Arno ko ni. Galden jagga. Khairi. Daga dema. حياكم الله. Baba golle. Alhamdulillah. بارك الله فيك. والله خير. حياكم الله. رسول. شكر الله لكم. نعم. حيا الوالي، حياكم الله. السلام عليكم. Gallega. Gallega. Ammo. Ala sugule. Allah sile. Kebe, kebe, kebe. Kebe. Alwari. حياكم الله. Voilà. حياكم الله. Allah ga daga goroli. السلام عليكم. الحمد لله. السلام. O duwa nga sura, insha Allah. O duwa nga sura, Allah ga daga tanga. Ano wenya. Allah ga daga kadwari, kadwari. Awa. Kirera, kirera, kirera. Khayriya. Yare. Irera. Ora xali ha Allah. Ora xali ha Allah. Sa Allah hana mugure. Irera, irera. Alwari. Ina no weya. Oda ga tanga. Haydare ya. Alwari. Kebe, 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 kebe. حياكم الله. Alwari, irera. الله للجميع. Alwari, alwari. Alwari. Ha? Alaikum salam. Alhamdulillah. Iyo, awtu. Iyo. Yo, yo, yo. Yo, xan dugu, an da dugu ka. Ana baye katinde. Dugu xana, wala bale, ana baye. Bi daga to kan na kuta. Iyo, iyo. Ma xamari. Ila i foto ye. Awa, ajo, ajo de garo. Ila garo. Ila garo. Alwari, حياكم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. Alwari. الله للجميع.